Сывӑ ачасем ҫитӗнтерес тӗллевпе иртнӗ ҫул республика Пуҫлӑхӗ хушу ҫирӗплетнӗччӗ. Унпа килӗшӳллӗн 2-мӗш-4-мӗш классенче вӗренекен 15 000 ачана шывра ишме вӗрентмелле. Программӑна ӗҫе кӗртме республика хыснинче 18 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Ҫак хушу мӗнле пурнӑҫланнине паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хак пачӗ. 23-мӗш шкулта вӗренекенсем эрнере 3 хутчен уроксем хыҫҫӑн «Спартак» спорт комплексне ҫул тытаҫҫӗ. Юнкунсерен 3-мӗш классем ишме вӗренеҫҫӗ кунта. Даниил Софиянов тренер пулӑшнипе ҫак ӑсталӑха ҫӑмӑллӑнах алла илтӗм тет. Тусӗсемпе бассейнра пулни ҫав тери савӑнтарать ӑна. Эп 3-мӗш класра вӗренеп. Виҫӗ ҫул эп бассейна ҫӳреп. Бассейнра тренерпа эпир йытӑра шыва кӗме вӗрентӗмӗр. Халь ҫурӑм ҫинче ишме вӗренеп. Кунта мана питӗ килӗшет, кунта эпир юлташсемпе ҫӳретпӗр. Пӗчӗккисен бассейнӗнче ишме вӗренме майсем ҫителӗклех. Шыв ҫинче тытӑнма пулӑшакан ҫаврашкасем, пластмасса хӑмпӑсем пур. Тренер ачасене кирлӗ сӗнӳсем парса хавхалантарать. На старт! Внимание! Поплыли! Евгений Малясов ӑста тренер кашни ачапах мухтанать. Тӑрӑшсан пурне те ишме вӗрентме пулать тет вӑл. Кун валли ятарлӑ программа та хатӗрленӗ. Уроксем хыҫҫӑн 23-мӗш шкулта вӗренекенсем халиччен те бассейна ҫӳренӗ. Анчах та ятарлӑ указ тухиччен ку укҫалла пулса пынӑ. Эпир 16-мӗш ҫултан пуҫласа ачасене ку бассейна ишме вӗрентме ҫӳретрӗмӗр. Кӑҫалхи хыпар январьтен пуҫласа ачасем тӳлевсӗр ҫӳреме пуҫлӗҫ. Малтан 60 тенкӗ тӳленӗ чухне те ашшӗ-амӑшӗсем ҫӳрес текен ачасен шучӗ нумайччӗ. Кӑҫалтан вара тата ишме вӗренес текенсем тата нумайрах пуласса шанатпӑр. Сӑнанӑ тӑрӑх ачасем бассейна ҫӳрекеннисем вируслӑ инфекципе чирлемеҫҫӗ. Грипп, ОРВИ тени вӗсем юнашар иртсе каять, вӗсем патне ҫыпӑҫмасть. Тата аппетит питӗ лайӑх вӗсен. Ишме ҫӳрекен ачасем ашшӗ-амӑшӗ каланӑ тӑрӑх лайӑхрах ҫывӑраҫ. Осанка юсанать. Паян Шупашкарти 9 шкулта 12 бассейн ӗҫлет. 10 000 ача вӗсенче ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетет. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче бассейн ҫуккисем юнашар шкулсене ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 82 бассейн. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен шучӗ татах та ӳсмелле. Ҫапла кӑҫал республикӑра тата тепӗр 2 бассейн хута кайӗ. Пӗри Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче, тепри Элӗкре пулӗ. Унта та кунта ачасене ишме вӗрентесси тӳлевсӗр пулса пырӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.